pumataghju u cunniscite tutti. Quand'ellu spunta, hè segnu chì l'estate hè ghjunta. Hà un sac à dos chì face 40 chilò è nimu sà ciò ch'ellu ci mette nentru. Hà un look più chè discutevule. In listessu tempu, vidite un tipu fà u GR20 in custume. Ùn hà micca capitu chì e calzette ùn ci vole micca à purtalle cù e sandale. E cummissioni? E face in slip. Cunnosce a Corsica megliu chè i Corsi. Quand tu passes par Guagnerola et que tu arrives à Puscaglia, là t'es le roi du monde. È quessa ci face veramente piscà. Hè un grande spurtivu, perchè quand'ellu cumanda a so strada, 90% di u tempu, a ghjente li dice d'andà in l'altru sensu. Allora, marchja assai. Hè capace di chjappà un colpu di sole in pienu mese di ghjennaghju. Cumanda una pizza per ottu, ùn lascia mai nunda, face u stop è porta a so manghjusca da u so paese. Ma u pumataghju, residenza secundaria in Corsica, ùn ne cumprerà micca. Allora, nunda chè per quessa, lasciatelu puru stà.